Igatahes, tere! Minu nimi on Viktor. Ja mina töötan siin samas ülikoolis. Õpin väga kaua, olen juba doktorantuuris ja täna ma üritan teile rääkida, mis see on elektor. Esimene mu küsimus selline, et umbes taust teada saada. Kui palju te teate elektrist? Nii, käed püsti, kes tahab vastata? Sina. Ma olen iga päev elektris. Sa olen iga päev, mis? Elektris? Jah. Miks? Mobiilis. Mobiilis? Jaa, täiesti nõus. Palun. Näiteks paper see. Näiteks puiti juhi elektrit, aga metall juhib. Metall juhib ja puiti juhi. Väga head teadmised. Nii, sealt pool tuli käsi püsti. Iga päeva tegelikult. Tegelikult on lugu selline, et elektri on meil igal pool. Aga kas te oskate öelda, mis asi see elektri on? Elektronid, okei, väga hea. See on energia. Jõuallik. Jõuallikas, okei. Siit tuli ka midagi? Energiaallikas. Midagi veel? Okei, kõige lihtsam võib seda ära seletada nii, et see on energialiik, mis annab tegelikult meile nagu seda, kus mõtlen, energia sellistele asjadele nagu telefonid, monitorid, telekad ja rääkimata külmkap, muud asjad, soojus ja nii edasi ja nii edasi. Kas te suudate nimetada enda kodus näiteks? Mis on need põhiasjad, kuhu te seda nagu elektrit panete või kus te need ära kasutate? Ahi. Ahi, milline? See, mis süüa teha või see, mida kütta puiduga? Süüa teha, väga õige. Nii, midagi veel? Mis on teie jaoks kõige olulisemad asjad elektriga seda? Laualamp, seal pool? Laelamp. Laelamp, täiesti nõus. Arvuta. Ma ise mängin ka, mis tõttu ma tahtsin lausa juurde panna, et tegelikult absoluutselt... Telefon, täpselt. Need on need asjad, millest me ei saa enam loobuda. Need on need asjad, mis on alati meie kodudes ja siis me peame nagu mõtlema selle peale, et kuidas need asjad töötavad ja kui ei oleks seda elektrist, siis ei oleks ka neid asju, on ju. Meil oleks küll, me ei saaks kuskil süüa teha, me ei saaks kuskil toitu hoida. Nii, meil see peaaegu sureks. Päris nii ei ole. Inimesed kunagi ammu ikka ilma elektrit elasid. Aga ega see tänapäeval on võit niivõrd keeruline süsteem, et ega ilma elektrita me ei saa rohkem mitte midagi teha. No mõelge selle peale, et te peate näiteks, söögi tegemine oleks näiteks väljas. No mõelge selle peale, et ei saa minna ja panna mikrouuni näiteks asju, ei saa panna ahju asju ja teha neid soojaks. Kuidas me süüa teeksime siis? Ahjus tuleva. Ahjus, ahi ei tööta, elektrit pole. Mis tuleva? Aga see nagu on puidust. Ahi, mis on puidust, aga kas kõigil on ahi puidust olemas kodus? Ei. Eriti Tallinnas korterites on ju, seda näeb suht harva on ju. Lõkk, täpselt. Me saaksime lõkkestada teha. Näiteks me võtaksime mingisuguse RMK matkaraja. Seal oleks meil lõkke koht, me peaksime tooma sinna näiteks mida? Puidu, süsi, midagi, mis põleb on ju. Kuumaks ajama. No kas keegi on lõkket siin ka teinud? Nii kaua see lõkke tegemine võtab aega? Kaua. Väga kaua. Meil oleks probleem... Nii? Ma tahtsin öelda, et mul hakkas üks kord batari ja traadiga traad suitsema. Sa ühendasid batari traadiga ja siis hakkas suitsema? No, läks kuumaks ja siis ühest otsas hakkas viske suitsuma. Aga oskas sa öelda ka miks? Sellepärast, et traad läheb energia pärast nii kuumaks ja siis see energia ei saa kuhugi minna ja siis sellepärast kuumaks ja siis kui see jõuab kille kuumuse, siis selle saab kogu. Põhimõtteliselt küll. Jätta see asi meelde, me pärast räägime sellest natuke täpsemini. Just siis, kui me jõuame sinna allikateni ja asjadeni, mis on nagu elektrit tarbivad ja nii edasi, nii edasi. Väga hea! Aga milles see elektor, kuidas see nagu üldse toimub? Mõte on see, et mis seal juhtme sees siis toimub? Siin on toodud sellised väiksed pildid teile ka nagu võibolla selleks abiks. Aga kas te oskate oma sõnadega ära seletada, et kuidas see elektor tegelikult nagu seda mööda juhet läheb või... Elektroonid liiguvad. Elektroonid liiguvad. Miks nad liiguvad? Sellepärast, et prooton liiguvad. Et prooton? No, alustame sellest, et see on see aatomi mudel. Aatomi mudelis on meil kolm komponenti, mida me toime. Milleks on siis miinus on? Elektron. Proton. Mis laenguga proton on? Positiivse. Neutron. Negatiivse. Negatiivse. Elektron oli negatiivse. Neutraalne, täpselt. Temal ei ole mitte midagi. Ta ei ole ega plus, ega miinus. Ta on kuskil seal vahepeal midagi. Ja mõte on see, et kas te teate, mis asi on pinge?
See on see, mis meil räägitakse, et kui me läheme sinna pistiku juurde, me järgi seis pinge või muud asjad, et see on see mitte pingeline olukord, aga see pinge seal pistikus, mis see tähendab üldse? Miks? Me on igal pool kirjas näiteks 230 volti, on ju. See on see pinge tähis, nii on see ühik, on ju. Et mis see on? Oskate öelda? Tegelikult mulle näiteks meeldib tuua välja seda, jah? Tegelikult üks hea näide on selline, et näiteks volt on see, et kui võtta veesüsteem, siis volt on see, kui suure läbimõõduga on vooliks. Aha. On see, kui uimas on pump ja oom on see, kes vajutab nagu peal seda voolit kinni. Ma saan täpselt aru, mis pilti sa mõtled. Kohe lausa toon selle teistele ka näitamiseks, et see on see kõige lihtsam seletus. Sekund. Äkki midagi sarnast? Midagi sarnast sa oled näinud. Tegelikult töötab see väga hästi. Nagu sa seletasid ära, volt, ma ei ütleks, et see on see sama diameter, mis siin on. Mõtle selle peale, et see on mingisugune toru. Siit meil jookseb nii-öelda vesi siia sisse. Ja see toru on mingisuguse nurgaga. Pinge on tegelikult see, et peab olema mingisugune erinevus, et asi liiguks edasi. Loogiline on, et kui me paneme toru näiteks alla poole, tänu gravitatsioonile meil siis nagu see vesi hakkab voolama alla, on ju. Mis juhtub siis, kui ma seda kallakat suurendan? Vesi voolab kiiremini. Täpselt nii see ongi. Kui pinge, see tore sõna on olemas nagu pinge potentsiaalid. Potentsiaalid on lihtsalt see, et mis juhtub siin ja mis juhtub siin. Mida suurem see potentsiaal on, mida suurem see kallak nii-öelda veel on, seda kiiremini seal see vesi läheb. Ja kui me räägime sellest amp, mis see võiks olla amper, mida me mõõdetakse amprites? Tugevust, aga kui seda nimetatakse? Võimsus on voldid korda amper, aga voldid oli siis meil pinge. Mis meil amperid on? Vool. Elektrivool. Olete kuulnud siukse asja? Jaa. Väga hea. Eks siis see vool on lihtsalt see vee kogus, mis seal läbi läheb. Oleme ausalt, see toru diameter võib olla ju erinev, on ju. Ja mida suurem vool, seda suurem vee hulk sealt peab mööda minema. Eks te võite alati öelda selle peale, et kui toru läheb väiksemaks, kui ristlõige vasel juhtmete sees läheb väiksemaks, siis sealt läheb voolu vähem läbi. Ta kannatab vähem. Toru on lihtsalt väiksem. No pole midagi teha, on ju. Aga mis see oom on? Ja? Takistus. Kuidas sa hindad takistus? Meie elus on see väga lihtne. Jookseme mööda, sõidame jalgrattaga ringi maanteel ja järsku tulevad liivahunnik. See on meie takistus. Kuidas sa elektriga teeksid selle? See, et kui palju ta ära kulutab. Ja mida rohkem on takistus, seda rohkem seda osa läheb nii-öelda soojuseks. Me ei taha seda, meil ei ole vaja takistus. Meil ideaalses maailmas oleks kõik ilma selleta, me ei kaotaks mitte midagi. Kahjuks ideaalses maailmas pole olemas. Mis tõttu peame sellega lepima, et see asi on olemas. Aga siis see pilt siin, mis on toodud siin slaidil, või noh, see kif. See siin, see, et see elektron hakkab ühest aatomist teisse minema, see on see, et meil on siin üks potentsiaal, ehk siis veetoru on kuskil kõrgel, ja siin pool on vesi, see veetoru kuskil on pool. Mis tõttu, kui ma panen kahte miinust kokku, mis siis juhtub? Kui see aatomist see oleb väike elektron, kes siin üleliigne on, hüppab teisele aatomile, sinna tekib olukord, kus sul on tuumas üks positiivne, ja kaks negatiivsed. Mis juhtub siis, kui meil kokku võivad kaks negatiivsed kokku? Nad tõukuvad, on ju. Tõukuvad, täpselt nii. Kui on kaks plusse? Tõukuvad. Aga siis, kui on plusse ja miinus? Magnetid, täpselt nii. Täpselt samamoodi nagu magnetid. Kui te vaate kaks magnetid kokku, nad tahavad tõukuda. Ei ole mitte midagi teha. Me ei saa sellega mitte midagi teha. Meil on vaja alati... Mida? Kui panna kaks magnetit lihtsalt keerata üks teispidi, siis läheb kokku. Kui sa keerad magnet teispidi? Aga mis siis juhtub? Siis juhtub täpselt see, et seal tekib ju see plus ja miinus, on ju.
Et mõte on see, et me ei tohi panna magnetit pluss ja pluss, me ei tohi panna magnetit miinus ja miinus. Meil on vaja üks magnet ümber keerata selleks, et me oleks pluss või miinus. Ja tänu sellele me saame näiteks neid magnetit panna hästi palju. Sest me hakkaks olema miinus, pluss, miinus, pluss, miinus, pluss ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, nii edasi. Miinus pluss on need märgid ka selle... Joo, täpselt nii. Ei. Seda ka? Aga see on natuke teist moodi, et mis pluss ja pluss annavad kokku? Ma ei tea. Midagi. Pluss. Aga mis miinus ja miinus? Mitte midagi. Pärast vaatame sellega läbi. Me oleme harjunud tegelikult seda, et... Me joonestame kõik skeemid plussist miinusesse. See on sellega loomulik... Ma ütlen nii, et see on kokkuleppe. See on see kokkuleppe, mis me tegime kunagi ammu siis, kui alles need elektronid üldse saime teada, mis asjad nad on, millega need süüa ja kuidas nendega midagi teha. Aga siis tuli välja tegelikult, et elektrid juhivad elektronid. Ja elektronid on selline asi, mis tuleb ikka miinusest. Ja ta üritab sinna plussi poole minna. Mis meil on vaja selleks, et tekitada see nii-öelda seda... See... Vooluringi? Kas lülitit on vaja? Patareid. Allikas, jah, mingisugune patarei, allikas, generaator, midagi, mis tekitab seda pinget, on ju. Nii, midagi veel? Juhtmed, meil on vaja kuidagi see asja ühendada, jah? Ja ma tean, et on vaja ka asja, mis seda energiat vajab. Kas sa suudad midagi peale lambi, pirni ja ventilaatori välja tuua? Ma ei tea, küll kappisegi. Absoluutselt, midagi veel. Telekas. Kõik need asjad, jah. Telefon, täpselt kõik need asjad, mida me rääkisime varem, on tegelikult see sama kasutaja, selle elektri kasutaja. Ja mõte on see, et selleks, et see elektri voodaks, me ta seda seadet ringi, meil on vaja juhtmetega see ilusti kinni panna. Siin on väga lihtne näide, selle sama lülitiga. Tegelikult keegi ütles siin, et lülitit on vaja. Tegelikult me võime selle vahele jätta, mitte midagi ei juhtu, kui me lihtsalt jätkame seda juhet siin. Mõte on see, et meil peab see allikas, see juhe mingisuguse tarbijaga kokku minema. Me võime mitu tarbijat ka kokku panna, see ei ole mitte mingit vahet. Aga mis siis juhtub tarbimisega, kui me paneme täpselt kaks, näiteks meil on lamp võimsusega 100 watti, me paneme kaks tükki järjest. Kas me tahame rohkem elektrit kätte saada või? Ei taha või? Põlevad sama hästi samasuguse võimsusega, mis seal patarest välja tuli või? Ikka ei, iga lamp tahab oma elektri osa veel nagu kätte saada, see on see võimsus, mis määrab selle ära, nii. Et kui meil on näiteks kaks lampi, meil on olemas 100 watti lamp, meil on teine 100 watti lamp, siis kokku on ikkagi see, et me tahame 200 watti siit nii-öelda sellest allikast kätte saada, jah. Kui on see nagu teine joonis. Siin? Jaa. Nii. Siis kui tuleks näiteks 24 volti, siis olemas see läheb 12, aga näiteks kolmas joonis sellel... Olemas läheb 24 ampreid on vähem. Okei, väga hea. Miks? Siis ma mõtlesin, et siis kui panna patareid jada ühendus, siis seal tuleb mitu valti, aga kui panna patareid nagu niimoodi, et panna plussid kokku, panna miinused kokku, siis tuleb rohkem ampreid. Jah, see on täiesti õigus. See on täiesti õigus. Mõelge selle peale, et see kogu võimsus, mis läbi patakast läheb siia samasse lülitisse ja peale seda nendesse lampidesse, ta jaguneb võrdselt just selle pinge osapoole pealt. Kaheks. Et kui meil on siin näiteks 230 volti, see on see sama, mis meil pistikust nii-öelda välja tuleb. Reaalsus on see, et kui ma need päris elus ära teeks järjest, siis üks lamp põleks, need kaks lampi põleksid, vähe eredamalt, kui nad oleks põlenud üks aaval. Kui ma panen paraleeli, täiesti õigus, pinge neil nüüd on sama, siin oli erinev, aga voolutarbimine läheb jällegi suureks. Mõte on see, et me alati mängime nende kahe asjaga. On pinge, on olemas vool. Ja võimsus on tegelikult nende korrutis. Kui te ei tea palju see näiteks seadetel kodus, ma ei tea, kui me tahtan näiteks mingisuguse asja, ma tean seda, et minu telefon laeb umbes 15 watti, on see laadimiskiirus, mis selle asjal on. Ja kui ma ütlen, et ma laeksin selle 5 voldiga, see tähendab seda, et ma pean lihtsalt selle asja jagama, et meil on võimsus 15 watti. Me jagame selle pingega näiteks 5 volti. Ja me saame see, et ta tarbib 3 amprit.
Kas kolm amplit on üldse suur väärtus või väike? Oleneb mille jaoks. Oleneb mille jaoks, kas sa saad näiteks näiteid tuua? No, ta kas telefoni jaoks on nagu siuke suurus üldse sobilik üldse või? Kas ma üldse arvutasin õigest? No, tavaliselt kolme ampriga telefoni ei laeta. Tavaliselt on kaks amprit. Varem oli küll jah, praegu need standardid lähevad üles poole, mis tõttu mõte on see, et me tahame lihtsalt, et meie telefon laeks palju kiiremini. Ongi see kogu selle jutu mõte on see, et me üritame seda voolu tõsta ainult selle jaoks, et meie telefon laeks kiiremini. Meil ei meeldiks see, et kui nagu vanasti telefonid laeksid näiteks 5 tundi, no me ei kannataks lihtsalt seal sees olla, mida me teeme selle telefoniga, teeme selle jutme otsas. Ja meie ühiskond ütles, et me tahame kiiremat laadimist, mis tõttu tõstame voolu. Ongi kõik. Mitte midagi muud. Me ei saa seda lõpmatuseni tõsta, kuna see asi lihtsalt põleks maha. Aga näiteks pistikus, kui me räägime see, et seal on näiteks kool. Meil on, alustame ka sellest võibolla, et kas te teate, mis on vahelduv vool ja mis on alalis vool? Mis ei see on? Alalis vool on selline, et tuleb pluss ja miinus ja tuleb kogu aeg ühte moodi, aga vahelduv vool kõigub see niimoodi üles alla. Täpselt vastupidi. Vahelduv on vahelduv. Kord ma olen positiivne, kord ma olen negatiivne. Vahelduv. Täpselt nii. Alalis tähendab see, et meil on täpselt kogu aeg üks ja sama. Long story short, alalis on see kõikides väikestes elektroonikates, näiteks selles samas telefonis. Vahelduv on see, mis on pistikus. Vahelduv on väga, väga, väga ohtlik. Miks? Kas keegi on see rakat kuskil saanud? Ei ole või? No, räägin selles juttu, et inimesel on ohtlik juba 0,2 amprit. See on ohtlik selles mõttes, et asja võib väga kurvalt lõpeda, kui me siukse paugu kätte saame. Ja just selle 230 voldi juures seda vahelduvad pinget, mis meil seal pistikus on. Et minu teie küsimus, et kuidas me kas me saaksime rääkida näiteks ohutusest? Kuidas tuleb ohutult käituda elektriga? Kas tuleb üldse käituda ohutult elektriga? Kas seal iga elektri on üldse siuke kole ja me ei tohiks seda üldse puutuda ja nii edasi ja nii edasi? Ei või? Ei. No räägime siis, mina ütlen teile väiksid laused on ju, ja teie ütlete mulle pildi. Kui tõmbad pistikud pesast välja, hoian pistikust. Ma ei hoia kinni juhtmest. Juhtmest tirides võib pistikud ja juhtme katki tõmmata. Number viis on ju. Miks me ei tohi seda teha? Tõmbad juhtme katki. Täpselt nii. Meil võib juhe kotki minna, meil on siin olemas klemmid või siis nagu siukse kaks metalljuppi, mis on nagu kruvidega kinni tõmmatud. Me lihtsalt tõmbame selle välja ja me tekitame jällegi seda sama olukorda, mis on... Mõelge selle peale, et kui me juhtmed peaksime katki tegema, mis seal on sees? Elekter. Kas see iga materjal juhib elektrit? Ei. Mis selle, me keegi siin rääkis nendest metallidest ja muudest asjadest, on ju, jah? Ei. Mis see siin? Puite. Puite juhib. Midagi veel. Millest elektrijuhe see asi tehtud on? Plastik. Kummist, jah, täpselt see on juba kumm, plastik on ju, kas seda ma võin kätte võtta? Mitte midagi juhtu. Juhi. Täpselt, see juhi. See juhi. Aga vesi juhib hästi. Vesi juhib hästi. Kui elekter ja vesi kukkuneb, siis see on väga ohtlik. Absoluutselt nõus. Aga kui juhib seda veel edasi, et kui sa oled märg, siis sa ei tohi elektri asju muidu puutuda. Täiesti nõus. Ja see on seotud sellega, et meie takistus samasugused selles vees langeb ja elektri on palju lihtsam, mis läbi minna. See on see kogu see mõte. Teine flaraas. Katkise elektriseadme või katkiste juhtmetega seadmeid ei tohi katsuda. Mis number? Teine. Kui te näete mingisugust juhet, mis on kuskil poolik, näiteks väga tihti on näha seda telefonilaadjatel. Telefonilaadja täpselt siin kuskil selle boardi nii-öelda juures on kuskil midagi katki läinud. Seda ei tohiks kasutada. Seda ei tohi kasutada. See on elektriohutuse teema. Siin ei tohi seda sidet ka tegelikult ümber tegelikult panna. See on isegi tuleohutuse raamatutest elektri sellel, et kui sa paned selle sideme, siis võib olla isegi suurem, et see läheb põlema. Täpselt nii. Oletame, et meil on siuke juhe, mis läheb siit edasi. No ma ei tea, mingi juhe näiteks edasi läheb. Ja need kaks juhtme otsa on tegelikult siin lahtised. See, et me paneme siin seda sideme ümber, võib lihtsalt juhtuda nii, et need kaks kontaktilist lähevad selle kokku. Ja siis tekib, mis asi? Ta läheb hästi kiiresti, ta läheb siukses koguses, mida me ei suuda kontrollida. Kuidas seda nimetatakse? Lühis.
See on see, mis meil kardame kõige rohkem, et näiteks kodudes juhtuks. See on see, miks põhjus ka, miks me paneme hästi palju kaitsmeid, et jumale eest, kui juhul peaks midagi juhtuma. Kui keegi peaks näiteks võtma mingisuguse kahvli otsa ja panema pistikusse, me tekitame täpselt selle sama juhise. Meil ei ole mitte midagi, mis seal tarbiks peale seda väikest kahvlit, mis me sinna sisse panime. Ja tekib lühis, tekib väga suur temperatuur. See asi võib täiesti ära sulada. Ma ei räägi praegu 100 kraadis, 200 kraadis, see on ikka 1000 kraadid, mis seal on. Ja see põleb momentaalselt minema. Mis tõttu alati, kui te näete mingisugust katkist juhet, nagu igal pool raamatutus öeldakse, mingi professionaali juurde, kes sõidab sellele teile korda. Te kindlasti võite seda ise proovida kokku teha. Aga vanematega. Vanemad vaatavad üle ja ütlevad, et jah, seda saab kasutada. Sest näiteks kui telefoni laadija katki läheb, just selle juhtme osapool. Mitte midagi ei juhtu, teie võite seda katsuda. See pinge on seal niivõrd väike, et see ei penetreeri läbi meie seda nahka, mis meil sinna on. Ja me võime katsuda seda palju me tahame. Vahet pole, kui palju seda voolu sealt läbi läheb. See, et ta ei suuda siit läbi minna, meie oleme kaitstud. See on see meie isolaator. See kumb, puit, plastik, seda nimetatakse isolaator. Ma ei saa seda katsuda, midagi on vahel. Mis tõttu, seal on kõik korras, aga see, et kui te ühendate need kaks juhet seal nii-öelda seal mobiilis kokku, see võib teie seadmed ka ühendada. Ja see telefon või samamoodi saab lühise, oletame, et ta ei suuda ennast ära kaitsta, telefon lihtsalt põleb maha, mis tõttu me peame uue telefoni järgi minema. Ei ole eriti hea. Et seadet parandada, tuleb see vooluvõrgust välja võtta. Mis pilt? Number 3. Miks me ei tohi seda teha? Elekter. Miks? See on suur oht, et sa vajutad täpselt sinna, kus sa näiteks seda isolatsiooni ei ole. See on mingi, sa võtad metallist kruvikeere, sa võtad metallist asja, sa hakkad seda, noh, näiteks kruvi õnju. Ja oletame, et see kruvi mingil määral katsub seda väikest juhet seal sees. Te olete automaatselt pingel. Ei tohi siukest asja teha. Alati võtke seadmed pistikust välja. See järel juba toimetage, tehke, mis tahate. Kindlasti pöörake tähelepanu sellel, et mõned seadmed hoiavad akud sees. Kas aku on voolualikas? Kui on see voolualikas on taga, mis te peate selle patareiselt ka välja lülitama. Muidu te saate täpselt samasuguse olukorra, nagu ma rääkisin. Vannis, duši ajal või märja põranda peal ei tohi elektriseadmeid kasutada. Neli. Miks ei tohi? No. Ma rääkisin mõnda aega, aga siit see juhid. Ei räägi korraga, nii. Et see, et kui sa oled märg ja vesi juhib elektrit ja kui see elektr peaks veele sattuma, siis sa saad totaalselt tervele keale elektrilöögi. Täiesti nõus, sina? Ma tahtsin sama. Sa tahtsin sama öelda, nii? Äikesega ei tohi kauruma minna, kui äike näiteks läheb vetti, see on sama asi. Te olete väga targa, et mul osa seda kohti eraldi veel nagu pilt, aga nii räägi. Ja veel ei tohi, noh, kui sul on vihmavarje, sellel on metallist see... Vardaga? Jaa, vardaga. Siis ka ei tohi äikese turmi ajal välja minna, kuna metall ju juhib elektrit ja siis sa võid lihtsalt väga hästi saada elektrilööki. Samamoodi on mobiilseadmetega ja elektrit kasutavate seadmetega. See on ja see... puu alla loomulikult ka ei tohi minna. Täiesti nõus, nii? Aga tegelikult H2O ei juhi elektrit. Mis asi? H2O ei juhi elektrit. H2O ei juhi elektrit, nii. Aga mineraalidega juhib, aga ainult H2O ei juhi. Distilleeritud vesi, ehk siis vesi, millel see ei ole mitte mingit osakesi, mitte mingit soolasi, mineraale, mitte midagi, ei juhi elektrit. Jah, täiesti nõus. Nii kui me paneme sinna soolalahuse juurde ja mida rohkem me soola sinna sisse topime, seda paremini see juhib. Täiesti nõus, absoluutselt õige. Märgade kätega ei tohi elektriseadmid ja juhtmid katsuda, vabandust. Seitse. Kus siuke olukord võiks juhtuda? Köögis, täpselt nii. Alati olles kraanikausi juures, võt minge eemale, kui te tahate elektriseadmetega töötada. Olgu see mikser, blender, telefon, mis iganes asi. Kõigil juhtuvad äpardused, mis tõttu mina võin seal olles telefonis juhtme otsas, näiteks ta laeb oletame, ma pean seal nagu köögis samad mul on mingi tähtis kõne tulemas, on ju, ja ma lihtsalt viskan selle sinna täpselt selle taldrikute unikus, kus on hästi palju vett. Tekitan täpselt sama asja, mis siin lühis, ei tohi siukest asja teha, täiesti nõus. Ära mängi elektriliinide all ja alajaama läheduses. Esimene. See on siis elektriliin või alajaam? Elektriliin. Elektriliin, täpselt nõus.
Kas sel inimesel on siin midagi käes ka? Tuulelohe. Miks tuulelohega ei tohi seal mängida? Nii. Sest kui tuulelohe lendab sinna elektrijuhtmetesse, siis ta võib tekitada nagu see, palju probleeme. Näiteks võib ka lühis tulla võibolla, mina arvan. Või igatahes ta võib segada seda. Jah, täiesti nõus. Mõelge selle peale, kui meil on olemas olukord selline. Miks see elekter peaks minema sinna tuulelohesse? Kui ta on lähedal, ta ei puutu veel seda. Miks see elekter peaks minema tuulelohesse, aga mitte maa sisse? Räägi. Sest tuulelohesse võib-olla tallis on sest asja. Siis võib elektri lähedale tõmmata. Ja siis läheb inimese juurde ja siis saab inimese rakat. Absoluutselt, täiesti elus. Mõelge selle peale, kui meil on olemas mingisugune auk ja millest me tahame üle hüpata. Meil on palju lihtsam üle hüpata siis, kui meil see ava on hästi väike. Samamoodi ka siin. Alati te ei pruugi elektrilöögi saada siis, kui te seda puutute, vaid just siis, kui te olete selle läheduses. Sest mida suurem see pinge on, mõelge selle toru peale. Ja? Mida rohkem vetsel tahab nii-öelda kiiremini sealt läbi minna. Seda lihtsam sellest avast mul on läbi hüpata. Mis tõttu, kui ma lähen siia vihma varjuga, me rääkisime sellest olukorrast on ju, siis kui vihmavarjal on see metallist varas on ju, lähme sinna kõrvale. Tal on palju lihtsam minna sinna vardasse kui maas. Maa on kaugemal. Sina oled see lähemal tema jaoks. Täpselt samamoodi ei tohi puu alla minna. Puu on kõrge. Kuigi me rääkisime ka sellest, et puit ei juhi. Või juhib? Ei. Ei juhi elektrit. Sellegi poolest välgul on väga suva sellest, mis tõttu... Tema tahab sinna puu sisse sisse lüüa ja sina võib seal puu all olla. Ja. No põhimõtteliselt siis, kui tuulelohega seal olla, siis kui elekter läheb tuulelohesse, siis ta põhimõtteliselt kasutab tuulelohet ja tuulelohe nööri ja inimest maandusena. Täpselt nii. See, miks elekter tahab siia minna, on see põhjus, et elekter tahab alati maa sisse minna. Ta on juba mugav seal olla. See on see olukord, kuhu ta lõpude lõpuks tahab jõuda, mis tõttu see sina siin, seda tuulelohega. Ja selle nööriga. Te olete lihtsalt juhe. Te olete see sama juhe, millest me rääkisime seal eelnevalt. Ja see on see sama juhe, mille mööda see elektor hakkab minema ja kahjuks teie olete seal vahel. Teie ju hoiate seda tuulelohet käes. Samamoodi vihmavarjuga, samamoodi iga asjaga. Mis tõttu väga ettevaatlikult tuleb sellega olla. Elektripistikusse ei tohi midagi toppida. Kaheksas. Nõus. Kas kõik elektripistikud on samasugused? Vajal on mingisugused klappiga? Näiteks, kui oskid olete näinud, milleks see klapp on vaja? Et väiksed lapsed ei paneks sinna mingid asju sisse. Mitte see, väiksed lapsed ei pruugi. See on üks põhjus, jah, nõus, aga midagi veelki. Nii. Siis on ka siuke elektripistik olemas, kus siis sa paned sinna laadi sisse, siis sa keerad ja siis alles rikkad sinna sisse. Ja see on see ohutuse mõttes tehtud asi, et me ei saaks sinna midagi panna. See on jah, täiesti nõus, midagi veel. See klapp, ma ei tea, kas see on niimoodi või ei, ja. Et kui näkku äkki sinna püsib peale vese, siis see klapp lihtsalt kaitseb seda. Nõus, täiesti nõus. See klapp võib olla ka näiteks vannitoas. Vannitoas on mis asi? Vesi, halb. On selline vannitoas klappiga. Kus juures see on väga õige asi ja see tulebki sellised panna sinna, sest tegelikult see on suur oht see, et meil pritsimise ajal need vesi läheb sinna piistikus, nad tahavad jällegi metalli otsada peale ja tekib samamoodi lühis. Aga mul peaaegu kogu aeg seal laadib minu see elektriline hambaari. Oleneb, kui kaugel ta siis sellest kraanikausist on. Peaasi, et see piistik ei ole alla pool sellest kraanikausist. Loogiline, et vesi võib just sinna minna, mitte ülesse. Mis tõttu, pange see piistik natuke kõrgemale. See oleks võib-olla see kõrgemale ja kaugemale. No siis ei ole midagi. Mahe langenud elektriliine ei tohi puutuda. Miks? Juhivad ikka veel puhivad. Sellepärast, et elekter on juba lahtine. Nõus. See saab sattuda igas metalli asjas. Jaa. Ta tahab ikkagi lõpuni jõuda, ta võib jääda veel sinna. Nõus. Ja kui sa seda katsud, siis sa muudud lihtsalt krõbedaks. Nõus. Täiesti krõbedaks igalt poolt. See on lahti ühendatud lülit, et lükkad sinna mingi elektrit juhtiva asja vahele, siis sa juhub elektrit, ei ole siis juhi. Mis on liinide pinge üldse? Oskate te nagu suhteliselt nagu ette kujutada seda? Kui ma rääkin, see on väga suur. Näide, siin liigub umbes 5 volti. Pistikus on 230.
Seal on tuhandetes. See on see, et mõte, miks me seda teeme, on see, et mida suurem on pinge, seda lihtsam seda mööda liinid, seda üleviimist on ära teha. Ehk siis, me suurendame pinged liinides selleks, et seda saaks väga efektiivselt teise Eesti otsa viia. Kus kohas meil see elektrit toodatakse, oskatate lõlle käve? No. Eesti Venema piirid toodatakse. Nõus, mis selle koha nimi on? Koha nimi meelda. Narva ei ole? Narvas on meil olemas midagi, on ju. Visi? Narvas on hüdro ajal. Nii, okei, midagi veel. Erinevad tammid. Tammid, jah. Kas seda energia, kus mõtlen see tootmistehnikat nimetatakse või mis jaam see on? Hüdro. Hüdro, vesi, hüdro, et siis tamme peatame vee selleks, et see vesi sinna koguneks ja väikses osakeses, me hakkame seda sealt välja laskma ja siis turbiin hakkab selle savas nii-öelda ringi käima. See ei kuule. Midagi veel? Jah. No, alustame sellest, mis see siin toimub? Väikese. Onja, mis see siin teed on? Väikese. Mida see siin on? Elektriliinid on ju, see on need suured liinid, mis on olemas. No, ja see on see maja on ju. Tegelikult reaalsus see võib olla natuke lihtsustatud pilt. Siin on meil hästi palju elektroonikat ja tehnikat, siin on meil hästi palju elektroonikat ja tehnikat, siin on hästi kus juures seda näha. Mis siin toimub? Õhuelektri. Kas seda just nimetakse õhu? Tuulem. Tuul puhub. Hakkab pöörlema. Meil on olemas siin jälle see elektroonika osa. Meil on siin olemas trafo. Kas te teate, mis see on trafo? No, räägi. Trafo teeb näiteks 220 voltist näiteks 500 volti. Trafo on see seade, milleks me pinge, mida me kasutame selleks, et pinget muuta. See on see, et mis me saame seda suuremaks teha, väiksemaks teha ja nii edasi, nii edasi. Me ei saa pistikus näiteks seda samad pinget kasutada nii-öelda telefonis. Me peame sellega midagi tegema, kas väiksemaks või suuremaks. Ja olema ausad, kui tuulik pöörleb kiiremini, siis pinge on seal ka suurem. Ja elektrit muutub rohkem. Täpselt nii. Ja selleks, et seda kontrollida, selleks, et me saaksime seda kontrollida, me ei taha, kui see on sama analoogia näiteks jalgrattaga, me ei taha sõita jalgrattaga suvalise kiirusega, mis paras jagu tuul annab meile. Me tahame seda ise kontrollida, mis tõttu me peame alati midagi vahele sinna pistama. See on see, kus juures, mis me ülikoolis õppime näiteks igal pool, et keegi tegeleb selle tuulikuga, keegi tegeleb selle elektroonikaga siin, jällegi tulevad need samad liinid mängu. Alati kodude juures on olemas ka mingisugused postid, kus on sees mingisugused asjad, sellised suured karvid, ja kus sealt juba edasi läheb majasse mingisugune liin edasi. Jällegi seal see toimub see muundamine ja tegutsemine selleks, et teie saatakse seda elektrit kasutada. Turbiin on nagu peaaegu nagu tuuleenergia kasutamine, et seda on vaja ka midagi on vaja seda liigutada. Turbiinile? Tõus. Kus sa turbiine kasutad? Jaa, vees. Vees või? Ehk siis, ootad. Me võtame turbiini. Ja me viskame seda Peipsi järve. Veeenergia, hüdroenergia tootmiseks. Mis on vaja selleks, et see turbiin ringi käiks? Selle labad olid vist vaja liikuma panna. Liikuma, kuidas me liikuma labad paneme? Veevooluga. Täpselt. Meil on vaja mingisugust voolu, mis läheb sellest mööda. Ehk siis mõte on see, et näiteks siin on väga hästi välja toodud. Me põletame mingisuguse kütuse. Sellega me hakkame soojendama seda suurt kattot, mis seal sees on. Vesi hakkab auruma. Mis juhtub, kui siis, kui vesi aurub? Kaas. Kaas? Mis selle kaasiga juhtub? Muutub peale. Ei, see oleks liiga liitne. Nii, räägi. See nagu... See muudab suurust. Jaa, aga kas me võime sellest liikumisest näiteks midagi öelda? Liikumise kohta? Okei, kõige lihtsam näide. Panen vee kannu peale, ta hakkab keema. Mis siis juhtub? Mis sealt kannust välja tuleb? Haur. Ja haur liigub kuhu? Ülesse. Miks? See on raskem. Soojalt liigub üles. Kui asi on raskem, siis ta liigub? Alla. Vastu pidi. Soojõhk on väga kerge ja ta liigub üles. Nõus. Soojõhk liigub üles. Ja mis tõttu siin täpselt sama oli? See rõhk hakkab minema sinna turbiini sisse. Ja turbiin tänu sellele, et see soojõhk tõuseb, ta hakkab sinna labadele külge. Täpselt sama kui tuul siin. Ja siis ta hakkab seda turbiini rahulikult siis ringi käima. Kas turbiin on ühendatud millegiga ka või? No? Generaator. Mis asi on generaator? See on see asi, mis...
Põhimõtteliselt nagu mootor, aga vastupidiselt. Mootor, aga vastupidi. Mootor võtab elektrienergia ja teeb selle mehaaniliseks energiaks, no selleks, et midagi hakkad näiteks sõitma või tegema. Ja siis generaator on täpselt vastupidi. Me mehaaniliselt paneme midagi tööle. Ja vastu me saame jällegi see sama elektrit. Nii, räägi. Mul on kodus selline tuuleveski, kui sa paned sinna väikese küünla ja paned selle põlema, siis seal üleval hakkab just see nagu väike veski keerlema. Jep, täpselt nii. Ja see on see, mis tõttu see ongi? See soe õhk on ju? Jah, see on täpselt. See on täpselt see sama soe õhk. Ehk siis tulles tagasi, et meil on vaja selleks vett, sooja, turbiini, generaatorid. Ja siis meil hakkab olema see, et generaator hakkab olema ühendatud liinidega ja samamoodi see liinid siis toovad elektrit teie kodudesse. Me rääkisime nüüd see, et kuidas töötavad päiksepaneelid, me rääkisime see, kuidas töötavad tuulikud, me rääkisime sellest, kuidas põletada näiteks fossiilsed kütused. Kas te suudate midagi tuumkütusest ka rääkida? No. Tuuma energia, tuuma elektrienergia. Tuuma energia. Põhimõtteliselt niimoodi, et võetakse see uraan, ja võetakse uraan ja pannakse juurde see plutooniumke. Mõtle selle peale kui bensiin ja diisel. Need on kaks asja, erinevat asja. Üks on kütus, teine on kütus. Me võime kasutada üht või teist. Aga mis seal juhtub? Võetakse uraan, pannakse mingi kolm neutronit juurde või kuidagi niimoodi õli ja hakkab tootma. Lihtsustatud öeldes me võtame seda uraani kui kütust. Me võtame seda samamoodi kui kütust, aga seda ei pea päris nagu põletama, aga me ütleme nii, et me selle protsessi käigus me suudame seda asja kontrollida nii, et ta eralduks väga palju soojust. Ja soojus jällegi täpselt see sama protsess, mis on seal kirjutatud üleval. Kirjeldatud vabast. Ehk siis mitte mingit vajat üle. See on lihtsalt kütuse liik, mida saad kasutada. Kas ta on hea või halb? Kõik, vaat see on see. Siin maailmas on alati nagu see in-jand, et alati on mingisugused nagu medali teine pool. Et miks tuumaenergia on hea? Toodab palju. Toodab palju, midagi veel? No, midagi. Pakkuge, siin ei ole valed vastu, see ei ole kool. Vaata, mis on parem tehnoloogiat ehitada. Jaa, nõus. Vaata, mis on halvem. No, väga hea. Nii. See suur oht. Mille oht? Kui midagi valesti läheb, siis see läheb väga valesti. Kas sa tahad viitada mingisugusel sündmusel kunagi minevikus või? Mitmele lause on ja neid on päris mitte olnud, nii. Ma tean seda ühte halba ka, et tuuma ja minu teada kuulutab nagu halv, ei ole üldse loodussõbralik. Miks? Ta laseb mingi nürgi suitsu vist välja. Päris nii ei ole, aga noh, nii. Uraani kaevandatakse, uraani kasutatakse ja tegelikult selle eksploateerimise ajal, ehk siis selle jaama nii-öelda kasutamise ajal, see on üpriski hea asi. Mina isiklikult tuumaenergiat isegi pooldan. Ja kas te teate, kas Eesti tahaks üldse endale tuumajaama? Ei. Ei või jaa või? No siin on juba tegelikult. Nii, kes tahaks, et jaa? Nii, oi kui vähemis. Ja kes ütles, et ei? Aga see on juba. Aga kas te kardaksite seda siis, kui te Eestiks peaks ka see ükkaisi tulema? See võib lendada. Peaks kartma, okei. Kui see lendab õhku, siis lendab igale poole keemilis nagu aineid. Põhiliselt nagu loos. Kohe, kui see lendab õhku, siis see ongi põhiliselt mingi katastroof. Jah, nõus. Mingi kuu aega või mitu nädalat tagasi lendas õhku Lasnamäel mingi prügi jaam. Jah, paar nädalat tagasi oli siuke asi, jah? Ja siis olid mürgised pilved igal pool ja keegi ei saanud jah, ja nüüd ma võib-olla natuke rääkis sellest, et karta ei tuleks. Ainuke põhjus on ka see, et kõik need sündmused, mis olid minevikus, need oli tehjud kahjuks vana tuumajaama nagu siukse maketi järgi või siukse projekti järgi. Need uued tehnoloogiad, mis me õnneks kasutame ja mis on kasutuses igal pool. Kas sa suutad näiteks nii öelda riike, kus on hästi palju tuumajaamas? Kus on, ütleme nii, et riike, kus moodustavad tuumajaamad enamuse elektritootmisel? USA. USA, vaatab. Hiinas, ma tean, et Prantsusma näiteks on. Prantsusma on väga hea tuumaenergeetikas, nemad on nagu top.
see ei ole mitte mingit nagu ohtu uute generatsiooni tuumajaamatega. Me peame kartma need, mis on vanad. Nendega tuleb nagu ettevaatlik olla, aga need, mis on nagu uuemat tüüpi, nendega ka üks seda plavatust lihtsalt ei ole võimalik. See on see, et... Vanaid uuendada. Ikka võib mingil määral, aga eks see raha küsimus on. Nii ohtlik kui. Eks see raha küsimus on, et seal on need tähtsad inimesed istuvad ja arutavad, et tegelikult, et mis on lihtsam, et nagu kas me võtame vana tuumajaama ja hakkame seda nagu moderniseerima või võtame näiteks, noh, või hakkame seda hooldama või me hakkame seda remontima või me ehitame siis näiteks täiesti uue tehnoloogia abil, sest oleme ausad, need autod, mida me kasutame, telefonid, mida me kasutame, nad tulevad aina paremaks iga aasta. Et siis meid näiteks, noh, et meil need tuumajaamad on päris vanad ka, et mis tõttu see iga aastaga nad lähevad ainult paremaks ja paremaks, mis tõttu me ei tohiks neid nagu eriti karta. Aga jah, see kütus näiteks, mida nad kasutavad, on uraan ja plutoonium. Läheme siis sinna materjalide juurde natukene tagasi, et millest me rääkisime. Materjalid, mis lasevad kergesti voolada, on enamasti metall. Seda kirjutatakse siis, nimetatakse siis juhid. Isolaator on need materjalid, mis hoiavad elektrit kinni. Ehk siis täpselt plastik, kumb, puit ja klaas näiteks. Klaasist läbi minna. Ma ei räägi võibolla sellest, noh, see siin plast, näiteks plastaken ja klaas on natuke võibolla erinevad materjalid, aga need on mõlemad näiteks isolaatorid. Ja tegelikult see annabki meile eelise see, kui me seda teame, kui me teame neid materjali, see annab eelise, et näiteks kui ma võtan sellest metallist ukseringist kinni, mina saan, ma pruugin sellest, noh, elektrist saan. Kui ma võtan plastikust kinni? Mitte. Juhtmed täpselt samamoodi. Ma ei pea kartma seda juhet. Ma lihtsalt pean arukalt mõtlema sellest, et mis materjal see on, kui ma ei ole materjalist kinni. Vabandust, kui ma ei ole materjalist kindel. Kas ma võin seda kindi võtta? Ei. Alati mõelge selle peale, et kui te ei ole milleski kindel, uurige tagant järgi ja siis juba tegutsege. Ärge tehke kiireid otsused, et nüüd ma ei tea, noh, näeb välja nagu must ja näeb välja nagu selle traadi ümber. Aga äkki ta on juhtiv, mitte midagi ei ole teha. Näiteks kunagi, võibolla teiega me teeme mingisugus katsed, siis seal te näete, et näiteks vask traati, mis on täiesti nagu vask. No täiesti vask. Kuigi ta on isoleeritud. Ta on isoleeritud läbi vaistva isolaatoriga. Ta on hästi õhuke, ta on alla millimeetri. Ehk mis tõttu seda näha on väga halb. Ja ta hakkab olema täpselt vask ikka. Mina ei kardaks seda kinni võtta, sest mina tean, et see isolaator on seal ümber. Mina suudan seda mingil määral tuvastada ainult sellega, et mul on see kogemus olemas. Kui te ei ole kindlad, ärge parem tehke. See on nagu siuke soovitus lihtsalt nagu edaspidiseks. Tulles tagasi vee juurde. Mis ei see on? Vesi on ju. Ja kui te näete, siis tegelikult siin ei ole mitte mingit juhet vahet. Aga elektri läheb läbi küll. Eks mis tuleb välja, et vesi juhib elektrit on ju. No siis see sama küsimus, kas tohib ujuma minna siis, kui lööb välku? Ei. Nõus. Kogu see piirkond, kogu see vesi, mis oletame, et see on see sama, miks ma räägin Peipsi järves, siis ma olen seal pärit. Aga kui see Peipsi järv seal nii-öelda on, ja siis välku lööb kuskil mingisuguse punkti, olgu isegi see kilometrit eemal, see võib olla ohtlik. Ärge kunagi minge, see on ohtlik ja teiseks mõelge selle peale, et teie hakkate olema see juht, see märg juht nii-öelda, kes kõnnib ringi ja ootab, kuni välku tema sisse lüüakse. Et seda ei ole vaja. Ja. Kas seal veegisel, kas seal on just elekter või elektri ja vesi? Mis asi? Kas see on elekter või? Noh, kas see on see just elektri välgutine või see on vesi? See on vesi. See on vesi. See on vesi, mis hoiab seda, aga nii kui see vesi kukub. No ta hoiab, miks see vesi sinna tekib nagu siuke sild? See on selle tõttu, et see elekter hoiab seda sillana. Ta, nagu need elektronid, lähme siia tagasi võibolla selle pildi juurde. Kujuta seda lihtsalt nii ette, et need elektronid hüppavad niivõrd kiiresti, et tal ei ole lihtsalt aega kukkuda. Ja ta hoiab seda nii-öelda nagu sillana. Ja siis, kui see lõppude lõpuks võibolla tuul puhub, midagi juhtub, ja siis, kui see nii-öelda vesi sealt ikkagi see tilk siit ära läheb, siis elektriga katkeb. See on see, et mu mõte oli siin näidata pigem seda, et vesi saab ka juhtida õhu sees nii-öelda seda, kui seal vesi on mingisugune kõdat vahe. Ootu või mitte?
Metall. Väga ohtlik. Jah, et inimese... inimesed on väga palju ideid ja kuidas enda elu lihtsamaks teha. Et nad on... Lihtsalt joodikud. No, jah. meie oleme need targemad ja õppime ikka mingil määral nagu targemate käest, et või noh, vähemalt nende vigade, mis siin ajatud on, et väga lahe on kasutada seda sama telefoni või mingit fööni või mingit muud asja nii-öelda seal vees ees, mida mis iganes seal olgu. Aga ärge siukest asja tehke. Ma saan aru, et see süsteem hetkel veel mingil määral töötab, kuna ta on mingil määral veepinna peal. Aga kui mingisugune sõber näiteks tõuseb üles sealt vannist, see laine tuleb ja see asi kukub sinna täiesti kokku, no siis on natuke nadivenja, et ei ole vaja siukest asja teha. Kas see on okei? No mina olen hästi väga, noh, ütleme nii palju seda metalli näegi teenis, noh, hakkame vaatama, noh, see on kumm, on ju, see on kumm siin, see on ka isolatsioon teip. Teip on tehtud spetsiaalsest nii-öelda sellest, kus mitte sellest, materjalist, mis ka ei juhi, jah? Jah, seda ei saa öelda, kus on auto või mitte selle asjad. Siis ei näe, kas iga juhe on eraldi isoleeritud või... Ja just nõus, mis tõttu sellise ühenduse puhul, mina ikkagi ütlen, et ta on ohtlik, ainult sel põhjusel, ma ei tea, mis seal on. Seal võib olla ükskõik mis asi ja see on tehtud niivõrd halva kvaliteediga. No, mingisugune inimene tänava pealt tuli ja pani selle asja kokku. Kas ma usaldan seda inimest või? Kas ma usaldan näiteks seda, et mu korter oleks tehtud sellisel viisil? No täpselt, see ongi see, et aga reaalsus on kahjuks see, et mõndadel inimestel, kes ei tea sellest mitte midagi, nad jätavadki selle nii. Nii, olen näinud siuksed juhtumid, kus pistik kukub ilusti välja ja siis noh, mida tehakse selle asemel, et see pistik noh, võtta elektrik välja ja kes selle näiteks ära parandaks, selle asemel pandakse see ilusti tagasi nii-öelda sinna seina sisse, üritatakse midagi sisse toppida ja see jälle kukub maa ja siis nad ei lahadki nii, et ja siis see on nagu nende normaalsus nii-öelda. Meie oleme ikkagi need targemad, et parem. Teeme selle asja korralikult nii, et ühendused näeksid ilused välja, et nende lihtsalt professionaalid ära teeksid neid. Kui te tahate ise seda teha, muutuge nendeks professionaalideks. Aga mis seade üldse kõige rohkem elektrit tarbib? Ja ma mõtlen lihtsalt globaalselt, täiesti maailmas. Mõelge siukse seadme peale, elektroonika peale, lennuk on kahjuks kütuse peal meil. Et mingi elektriseade, mis tarvib kõige rohkem elektrit. See võib olla mitte seade, võib olla see seade mingi osa. Ja. Auto. Okei. Okay. Me läheb äkki natuke spetsiifilmis onks. No, kas see on see parda kaamera, mis seal nii-öelda auto peal on või see on see väike ekraan, mis seal on midagi sisse? Ma mõtlen see elektriauto. Elektriauto, okei, okay, nii. Ja. Pakun, et väga 1000 ohmine takisti. Seda me kasutame aina vähem ja vähem, sest me üritame nagu elektrienergiat säästa, aga sul oleks õigus, et me teeks kogu elektrivõimsuse, mis seal on nagu soojuseks ees, et sellel ei oleks mitte mingit nagu vahet. Mida see need on? Mootorid on ju. Keegi suudab mulle nimetada ka ära, mis mootorid seal on. Ja või noh, vähemalt kus neid kasutatakse? Räägi. See on paremal on printeri mootor. Mis printeri? Jääb suste. Vaku nüüd laser printeri. Kas kõik printerid kasutavad sellised mootorid? Ma pakun 3D. 3D printerid, täpselt nii. Meil on tavalised printerid, mis printivad nii-öelda paperi peal. See on see, kuidas tava inimene seda aru saab. On ka sellised leidud. Seal on, jah, aga seal on ütleme väiksemad võibolla või suuremad. Aga noh, see on õigus, see on õigus. Aga 3D printerid näiteks kasutavad väga tihti sellest asja, jah? See ülemine vasakul on tõuksi mootor. See? Ja. Nii. Tõuksid. On keegi näitud tõukerataid? Jah. Meil on palju. Seal on huvitaval kombel see, et see mootor on seal samas ratta sees. Meil ei ole vaja siukest eraldi mootorit, midagi võli peale panna ja nii edasi, nii edasi. See mootor on juba ratta sees, jah. Alt keskmine on mikromootor. Jaa, no see võib sinna väiksemate mootorite hulka minna. Kas ta on näiteks, kas me saame seda tavalist patareist toita? Jaa. Saame või? Kas seda me saame tavalist patareist toita? Ei. See, et ta on suurem või miks?
Ta vajab rohkem võimsust. Rohkem hoome. Ikke. See on automaat. Päris. Seda kasutatakse tööstuses hästi palju. See on see, et kui suured tehased tulevad, nemad panevad sellised hästi suured mootorid paist ja need suured, nende mootorite suurused võivad olla täiesti erinevad. Mul oli näiteks mootorid, mina töötasin ühes toredas firmas nagu ABB, asub siin Tallinna küljal. Ja seal olid mootorid täpselt sellised, et mina võisin sinna mootori sisse minna ja samamoodi ka sellised väiksed pisikesed mootorid. Oleneb sellest, kus me need kasutame. Seal need mootorid on seal vaja. Kas keegi teab seda mootorit ka või? See on droonimootorid. See on võetud konkreetselt droonimootor, see on harja vaba droonimootor. Tundub, et see on harjadeta. Harjadeta. Ja naljakas fakt on see, et kui me läheme tagasi elektritootmise peale, generaator oli see, mis tootis meil elektrit. Mootor, see vastupidine asi, sööb 40% kogu elektrist ära. Et kõik asjad, mis me üritame käima panna, olgu see auto, tööstus, muud asjad, isegi külmkap teie kodus või näiteks ahi, kus on ventilaator, nii-öelda seda õhku ringi ajab, see on kõik mootor. Mootor või noh, generaator toodab seda elektrit, mootor sööb selle ilusti samamoodi ära. Millised on teie nagu selle elektritarbimised kodus? Mis te pakute? Kes on see kõige suurem söödik seal nii-öelda sellest? Kes sööb kõige rohkem? Küte ja jahutus on see, et siin võib-olla ärge pange... Ärge arvake, et keskküte näiteks, no meie kodus, mina eeldan, et keskküte oli kuskil tehtud selle teisel pool. Mina mõtlesin võib-olla see küte ja jahutus, näiteks need samad konditsioneerid, mis meil on ja meil on olemas elektriradiaatorid, mis on... Sooja see sama küte ja autus. Pärast 23 on kuskil vee soojendada. Kuidas me veet soojaksime soojendada? Elektriga. Kuidas seda seadet nimetatakse, mis soojendab elektrit? Boiler. Boiler, õige. See on põhimõtteliselt takistustraat. Põhimõtteliselt see on sees takistustraat, mis on hästi suur vee boiler. Sinna paneme näiteks 100 liitrit vett ja kütame selle ülesse. Ja siis, kui me tahame kraanist nii-öelda seda sooja või külma, miksime selle asja kokku, natuke külma, natuke sooja. Ja saame selle sama asja. Mingi osa tuleb boilerist, mingi osa läheb nagu selle külmast osast. Jah, nõus. Elektrit ei saa soojendada. Mis asi? Te ütlesite, et soojendada elektrit. Mis soojendada nüüd? Ma ütlesin üks soojendada. Jah, valesti. Mitte vett, vaid elektrit. Nõus, täiesti nõus. Muud rakendused, mida te võiksite sinna alla panna? Telefon, arvuti, telekas. Nõus. Külmikud, sügav külmikus, välk, no see on natuke vale, see on see minu tõlkimine teile tulemas, see on see valgust, mis meil on, ja see on see. Kas me suudame, kas te teate erinevaid valguste tüüpe ka või? Miks midagi leedid teile ütlevad näiteks juba sõna või? Leed, valgustid või leedid. See on see, kus juures, kus telefon on tehtud hästi väikestest leedidest sinne ekraani peal, miks me seda valgust näiteks näeme. Ja samasugused leedid me kasutame lihtsalt aga natuke võimsamad siin samas, et nemad on tegelikult palju säästlikumad. Kas elektriauto on hea? No jah, see ei, kes ütleb, et jah? Noh. Aga kes ütleb, et ei? Aha, nii. Räägi esimesena ei. Räägi. Ma pakun, et elektriauto. See auto ise on muidu hea, aga see, milles elektrit praegu toodetakse, lihtsalt tuletatakse krahti ja siis sellest tekivad igasugused kaasid ja siis veel akku tegema. Nõus. Mina ütlen seda tavaliselt nii, et elektri kasutamine on väga hea. Me ei tooda mitte mingid süsihappegaasi ja muid asju, kuna siin ei ole midagi põletada. Seal on kõik see elektri peal ja see akku me laadime kuskil ja seda elektrit toodatakse kuskil. Aga see, kui me räägime sellest elektriauto tegemisest, see, et me peame väga palju aega kulutama selle akku tegemisele, traadile, metallile, kõik mootorid on tehtud metallist. Ja see on vääris metall, ma ei räägi kullast ja hõbedast, ma räägin rohkem sellest vasest, vask on väga kallis metall. Ja sisepõlemismootoris seda vaske ei ole. Sisepõlemismootor on selle ilus teras, mis on palju odavam, ja seda vase tootmist, liitiumi tootmist, mis on tehtud akud, need on väga kallid. Ja need reostavad väga palju. Mina ütlen, et on tegelikult ühel ja samal tasemel, lihtsalt vahe on see, et kui keegi ütleb,
et elektriauto on hea, alati täpsustage, mis asi. Mina ütlen, et selle kasutamine on tõesti hea, aga teine probleem on selle tootmine. Aga kas puuduseid on ka olemas nagu peale selle tootmise ja muud asja? Kas me räägime näiteks sellest laadimises, mis seal on? Mõelge selle peale, et meil on kõik need autod Eestis ja oletame, et need on väga palju. Ja enamus autosid me ikkagi sõidame kütusega. Kütus on väga lihtne. Läheme statuil või kui Circle K tänapäeval siis on ja läheme Circle K-se, läheme, paneme tangime natuke paagi täis ja hakkame sellega sõitma. Nüüd, kui me peaksime kõik korraga võtma elektriautod kasutusele, me peame kõik need laadima. See energia hulk, mis me peame nüüd tootma kuskil mingisuguses hüdrojaamas, tuumajaamas ja muud asjas, ei pruugi lihtsalt piisada. Aga ei, elektriautod ongi sellepärast, ei ole odavad. Nad ei ole odavad, aga üks asja, see on see tootmise teema. See on see, et elektriautod on toota väga kallis. Aga mõte on lihtsalt see, et kahjuks see energia hulk, mida me näiteks, mõtle üldiselt pildis, näiteks Eesti riik omab näiteks, ma ei tea, 10 jaama ja nad töötavad kõik 70% võimsusega. Nii kui me lisame natuke sinna juurde, nad saavad veel hakkama, aga kui me peaksime seda korraga tegema, nad lihtsalt ei suuda sellega midagi teha ja me peame sinna rohkem jaamu ehitama. Mis jaamu me näiteks eelistaksime? Rohe. Mis on rohejaamad? On siis nagu... Taastuv on ja siis nagu mis nimeta mingisugused näiteks. Kui me ehitame jaamu, siis me rikkume veel rohkem keeluotust. Nõus. Läheme kõige algusesse. Siis kui sul ei ole elektrienergiat, siis sina vist ütlesid fraasi, et me kõik sureb. Nüüd on see küsimus. Kas me tahame seda elektrit toota? Kas me tahame seda elektrit toota, ütleme, inimlikul viisil? Või me ei kasuta seda absoluutselt? No aga võib teha praegu. Tegelikult me üritame suurendada seda inimlikult viisil nii-öelda toodatud energiale, et me aina rohkem ja rohkem püüame seda nii-öelda tootmist, reostamist vähendada. See on see, miks me siin ülikoolis oleme ja tegelikult see, ma arvan, see põhjus, miks te siia laagrisse tulite, on see, et lihtsalt sellest võib olla natuke rohkem teada saada ja lihtsalt tulevikus võib olla teist saavad need inimesed, kes hakkavad edaspidi sellega tegelema. Tegelikult probleem on üpriski suur ja vajadus, kui te mõtlete selle peale, see on see, et kõik, mis me tänapäeval kasutame, sõltuvad sellest. Aga tegelikult minu poolt on nagu kõik ja siis ma tahaks tänada, et te nii hästi kuulasid ja nii palju rääkisid, et mul oli väga meeldiv. Aitäh! Palun! Palun.